Gracias, tibi et vobis obvibus. Nolite a me expectare absolutissimam et eloquentissimam deis rebus in narrationem, quae multo difficiliores sunt quam primo obtuto videri potest. Reclare agetur, credo, si rem pingui utaiunt Minerva expediero. Insedit penitus in mente mea, benignissimi auditores, libelli cuiusdam memoria, quem quinquaginta ante annos, grande mortalis evis facium, munus milicie sustines, apud academiam, nautis instituendis, alumnus, habebam quidem in manibus, sed postquam institutione illa absoluta, ad portus prefecturam addictus sum, me mici servare pretermisisse doleo. Non quia res ibi nescent magni momenti, immo hoc ipsum videbatur mirum, quod denugis quibusdam, velut de salutatoris cartulis rite tradendis, vulgo biglietti da visita, carte de visit, de optima mense supellectilis sternende atque utende ratione, de saltationibus theatrisve adeundis, multo copiosius et diligentius quam res posceret ipsa exponeretu, curandum en invero sibi putaverant academie illius prepositi, ne quis forte alumnorum, humiliori loco natus, ad convictum tamen optimasium propter militaris ordinis dignitatem susceptus, polizioris humanitatis ita se prederet ignarum, ut despectum non modo in se omnium, sed in universum milicie et classis ordinem concitat. Libellum autem licet sine nomine vulgatum, scripsisse tamen cerebatur Navarcus quidam, Guido Bacci, comes de capaci cui vicus est Sicilie. Idem Nifallor, prefectus fuerat Academiae. Nec vero libri auctoris, aut libri ipsius, aut teorum, quae ibi tractabantur ulla superesset memoria, nisi unum saltem animo ereret, ut pote vel magis ceteris absolum amoribus nostris, singulare dico certamen, sive ut voce ut amur minus emendate latinitatis, duellum. Cuius loci, si bene memini, sic fere sonabat exordium. Premonitum te volo, alumne lectissime, ne in illa singularia certamina descendas unquam, prorsus nemini legge permissa. Veruntamen cum possit accidere, ut abalio quopiam, quandis iniuste lacessitus, pugnam detrectando, gnavie act militatis notam vix effugias, opprobrio et dedecori, strenuo cuivis militi mirum quantum futuram, ea utique sum tibi expositurus, quae acdere longo seculorum usu in consuetudinem venisse constat. Est etiam quasi quidam mos receptus de modo provocandi, de testibus, de medico astante, de ipsius pugne habitu, ceterisque hoc negotium spectantibus. Itaque fiebat, ut quae consuetudo verbotenus propter feritatem immanitatemque depudiaretur, eadem reapse non solum licita, sed tanquam legitima honesti viri dignitatis tutela, etiam laudabilis aberetur. Quae tamen ut in eo statu societatis humanae, qualis in eunte saeculo preterito extabat, aliquatenus aduc rata esse et valere poterant, ita postac
desisse tot tantisque morum mutationibus actis nemo non vide. Neque ideo interim noster retractatus est libellus. Proemio hic fine imposito, quod longius evasit quam putaram, ante quam rem ipsam aggredier, de vocabulis sit dictum. Atque, atque duellum quidem nicila liudesse, quam formam vocis bellum antiquiorem, feste etiam Cicerone, in libro quae scribitur orator, inter omnes consta. Sicut duis factum est est eodem bis, et duenos bonus, id est per simplificationem binarum consonantium initialium, quae sunt de et ve duplum. Sensus autem peculiaris, quo singularis tantum modo conflictus exprimeretur, medio demum quod dicitur evo, est inductus, es considerazione prefixi du. Falsa e consideratio tuidetur, nam inest fortasse ulcoci, radix indo-europea, urere significans, sed hoc delinquo doctionibus. Medio inquam evo, nunquam eni vox illa de hominum memoria tenitus excidisse constat, quippeque etiam apud Horatium legeretur, in carminibus pacem duello miscuit, et cadum marsi memorem duelli. Silicet idem Horatius habet item et bellum necessitate metrica non cogente, in illis autem locis requirebatur vox trisillaba. Medio, dicevano evo, versus sequentiae pascatis seculo undecimo utridetur composite, mors et vita duello conflixere mirando, non promptum est dicere utram in sententiam accipiendus sit. Dunc vero, medioevo, longe aliter, quam ut noster explicat libellus, res se habebant. Ut eo pertineret pugna, ut in iudicio, ius alterutrius partis ex victoria probaretur. Quo circa iudicialis nunc ubavatur, cum ordalia germanorum antiquorum fortasse ut videtur connexa cive iudicio Dei, vulgo Gottes Gericht. Vim igitur abebat, ut jurisperiti locuntur declarativam. Ut apparet e lege gombetta, a Gundobado, Burgundionum rege, ortuo anno quincentesimo, sexto decimo, promulgata. Quae probandi necessitas in judicio, tunc oriebatur, quando actoris sacramento, contrarium sacramentum rei, oppositum esset. Mansit ec consuetudo in quibus dam regionibus, usque seculum septimum decimum, a theologis omnibus ut potedei tentatio improbata, a iuris consultis quibusdam saltem tacite tolerata, quam vis illicet iam pridem exploratum esset, quam nihil ad vere justitiae ratione, cum vere justitiae ratione congruet, quod dilucide exprimens iam seculo octavo in capitulari suo Langobardorum rex Liutprandus scripserat se, quamquam sunt ipsius verba, de iudicio Dei in certus esset, multos cum audivisset per pugnam sine justitia causa suam perdivisse, id tamen iudicibus et fidelibus suis semper valuisse asseverantibus, in edictum quoque ad figi, id est in capitulare illud, consensisse.
Il vero usus privati impugnandi, honoris vindicandi causa, non autem exiens medium evum invaluit. A torneamentis, quedicunt exhortus, de quibus postea, si tempus supeditabit, fiet sermo. Maximeque viguit in Gallia, Renatarum Arsium etate, ubi regnante Enrico IV, spatio tredecim annorum, quatuor millia hominum ita pugnando perierunt. Tantum certamen animis imbiberant, ut verbis livi utar, certamen sensu nempe subiettivo, dest animus pugnandi, voluntas bellicosa, et pugnax. Quin seculo aduc undevigesimo in Germania, non solum apud militum doctores, quos officiales vocant, qui aut nobiles erant, aut nobilibus se pares prestare studebant, permanebat, icusus, sed etiam in quibus damateneis corporationes existebant studentium, quae vista tutorum ad mensuram idest ad duellum casu occurrente obligavam. Idque ad virtutem exercendam multo magis quam ad injurias aliquas illatas vindicandas. Ostentari siquidem, tamquam initiationis signum, cicatrix vultu excepta, in vultu excepta solebat. Inc uicusus armis concertandi, divino humanoque iure severe damnatus, ut postea fusius explicabo, si temporis erit satis, reapse tamen aliquatenus toleratus, cui rei quem indicio illustravi libellus indicio est, seculo demum proxime preterito penitus obsolevit. Tertiae denique, singularis certaminis speciei, apud antiquos quidem occurrentis, gnari sunt omnes, quicumque poetas verumque scriptores lectit averunt. Sic in Iliadis libro tertio, Alexander et Menelaus ex condicto gnantes inducuntur. Hectore proponente, Menelao autem acceptante, qui essiam fuse religionis et describit ritus, quibus hoc pactum firmetur. Itidem certant Hector et Ajax libro septimo, omerunque imitatus inducit Virgilius certantes Enea et Turnum, libro ultimo Iliadis, ubi sicut apud Homerum intercurrente aliquo hic iuturna pugna dirimitur. Aut dissimile ratione certant in libris sacris David et Goliath, in conditionibus ab hoc positis ut sequitur. Eligite ex vobis virum, inquit Goliath, et descendat ad singulare certamen, si quiverit pugnare mecum et percusserit me, erimus vobis servi, si autem ego prevaluero et percusto eum, vos servi eritis et servietis nobis. Per inde se abet, illa in libro primo vivi, non monomachia, sed triplex certamen, oratiorum fratrum et curiatiorum. Ineamus aliquam diem, in cui tenim metius dictator Albanus. Qua utris impere, sine magna clade, sine multo sanguine utriusque populi decerni possit, quod fedus sacro ritu affessialibus ictum ibi sigillatim describitur. Pate tigitur indolem oius modi pugnas avere, constitutivam, non declarativam, sed constitutivam, quippe ex quibus
ius effici omne convenerit. Et decretorias propterea nuncupari par esse. Audivimus nuper apud livium hoc verbum decernere, quod significat etiam simpliciter pugnare, presertim verebus maximi momenti decidendis. Quas quidem pugnas et apud poetas inter quos tassus antiquos imitatus in libro sexto et septimo sui poematis, et apud jurisconsultos sepe tractatas videmus in ipso usu armorum patratas non item, id circo videlicet, quod exitum belli, tanta sagacitate ac prudentia ducibus persequendum, quasi cuidam temeritati fortune obicere stultissimum iudicabatur, quad ere non in merito Sanctus Thomas Aquinas in pugnam pugilum quae monomachia dicitur, sunt ipsius verba, cum divinatione sortium comparat. Vocabulo monomachia opinor sumpto a Graciano. Existit hoc loco sub difficilis questio de ea belli specie, quae instar singularis certaminis fieri videtur, vulgo lager duer. In quam speciem ut observat Hagenmacher finiendam, et illa optime cadit notio e qualitatis certantium omnium formarum omnium quas illustravi communis, et illa et natura illa quam onius earum vidimus esse propria propriam decretoria. Prior enim, id este qualitas certantium, prior facit ut ex condicto et quasi litis contestatione facta par sit certantium conditio ante pugna. Altera ut vim habeat certaminis exitum constitutivam. Quas rationes ius gentium recensius, quod vulgo ius internationale appellaris volet, quamodo usque al diem odierno acceperit aut mutaverit cognoscere cupientibus ad diligentissima Petri Hagenmacher e narrationem valde commento. Unum tantum uius vestigia premens animadvertere verim conspirare illas cum antiquitatis romane medique evi usu bellandi, repugnare prorsus doctrine de belli justitia multis theologis et iure consultis probate. Iuxta quam prout executivum preexistentis iuris abetur bellum. Tandem ad illam unde initium sumpsimus singularis certaminis formam recensiorem revertor. A Romana Ecclesia iterum et sepius damnatam, quod patet Henrici Denzinger inquiridion symbolorum inspicientibus, ubi argumentum illud, a suasoribus adduci solitum, cum diligenter relatum videbitis, verbi gratia sic. Vir militaris, qui nisi opterat vel accepte duellum, tanquam formi dolosus, timidus, abiectus et ad officia militaria ineptus averetur, culpa et pena vacaret, sive offerat, sive acceptet duellum. Quod inest in erroribus de duello, damnatis in constitutione detestabilem, benedicti quarti decimi, anno millesimo settingentesimo quinquagesimo secundo. Similia iam in decretis Alexandri VII, anno millesimo seicentesimo sexagesimo quinto.
Tum venietis argumentum hoc expressis verbis confutatum, ut fit in epistola pastoralis officii Leonis terzi decimi, deprava duellorum consuetudine, die duodecima septembris, anno millesimo octingentesimo nonagesimo primo, data ad Franciscum cardinalem Schönborn, archiepiscopum pragensem, ad archiepiscopum coloniensem, ceterosque episcopos imperii germanici et imperii austro-ungarici. Neque illis, qui oblatum certamen suscipiunt, justa suppetit excusatio metus, quod timeant se vulgo segnes averi, si pugnam detrectent. Nam si officia homino, ex eterna, ex falsis vulgi opinionibus fine sienda esse, non ex eterna recti justique norma, nullum esset naturale ac verum inter honestas actiones et flagitiose facta discrimen. Sermone muius epistole Latinum, dice Atticanim advertere, itemque aliarum eius del pontificis in quibus celeberrima illa rerum novarum, polite concinnavit Alexander Volpini, curia romane scriptor prestantissimus. At vero de argumento illo, quod ab honore equestri nominari potest, non semper judicium, vulgi judicium, a judicio sapientium discreparit. Rudolfus quidem, eques deierim, diure consultus clarissimus, in eo libro anno millesimo quincentesimo septuagesimo secundo edito, qui der Kampf ums Recht inscribitur, id est de certamine circa ius sive pro iure. Ubi e confligentibus hominum voluntatibus ius proficisci ius contendit, sum cuiusque bonum tueri omni ope vitentibus, quid est rogat bonum agricole? Fundus, respondit, mercatoris, fides, sensu nempe objectivo, id est fama et auctoritas qua apud homines valet mercator. Militi standem honor. Cui militi? Quenam patet via honoris sui vindicandi, non ut illis agendi in judicio, sed armis pugnandi via. Omnibus enim, proprio iusque statu, propriam aptamque ingenuit, quasi conservandi sui natura custodiam. Anc opinionem, quam bis aperte, ut vidimus, a Leone tertio decimo reiectam, etiam intra ecclesiam non leve abuisse pondus, testimonio est unus e casibus conscientiae. In hoc libro, ab Eduardo Genico Societatis Iesu, mortuo anno millesimo nongentesimo, propositis et solutis, et Lovani editis. Casus numero centesimo sexagesimo primo insigniti narratio, prope quotidiano sermone explicata di lucide, sunt verba Ciceronis, ubi dicit qualis esse debeat, ubi precipit qualis esse debeat, ea pars orationis, quae narratio dicitur. Prope quotidiano sermone explicata di lucide, idem fere confirmat Quintilianus. Qualis in hoc genere, id est in narrationibus, aveteribus prescribebatur, sic sonat. Resuntius miles, placide cunquibusdam sodalibus in caupona Bacco libabat, cum advenit Vulcanus, nomina in Iscanibus, ficta utique, sum sepe ad modum insolita. Cum advenit Vulcanus, ineadem cohorte miles,
ob contumeliosam linguam ceteris exotus. Is socium amaris digferis iocisque lacessere cepit. Donec iratus desuntius homine mordacem ala cecibit. Statim gladium eduxit Lucanus, sed hospite ceterisque sodalibus omnitentibus, e amus inquit ad locum vicinum, inter civitatis menia, ibi pugnabimus nemine impediente. Pendunt in locum designatum duo adversarii, stipantibus quibus dam sociis. Confligunt, graviter vulneratur Vulcanus. Resuntius vero, ubi ad confitendum accessit, acriter a confessario, tanquam duelli reus increpatus est. Ec actenus narratio casus. In soluzione, autem statuitur quidem graviter peccasse utrumque adversario, utrumque pugnante, sua et proximi vita imminenti periculo temere exposita. Conceditur tamen gravissima incommoda a pugna prorsus recusata oritura fuisse, qualia forent a socis lucibusque suis ut ignavum sterni varisque iniuris affici. Porro excommunicationi locum non esse, quam leges ecclesiastice combinantur, cum statim a loco rixe, ad locum pugne per exerint adversarii. Legimus enim ad locum vicinum, inter civitatis menia. Quare hic potius continuata marixam, quam verum duellum contigisse. Nunc fortasse parest spatium dare interrogantibus sicui sunt. Quid verbi gratia sensiunt de hoc casu et de eius solutione illic proposita? Potestis sive scribere, interrogata bella opinione, sive potestis viva voce exprimere aquae sentitis, videricet. Quae cusque diserui pauca quidem sunt pro rerum gravitate. Nam ut vidistis questiones inde proficiscuntur morales maximi ponderis. Id est conflictus inter duas, saltem duas, minimum duas rationes morales. Unaque a filosofia et religione pendet, alteraque a quodam usu et consuetudine, quae tamen apud quosdam populos sepe in magno honore habita fuit. Ergo sunt questiones magni gravitatis. Plura tamen dixi quam vostra exigeret doctrina, pauca dixi pro rerum gravitate. Nunc, si quid superes temporis, interrogantibus relinquere Fortasse, parest. professor, erat Thomas videantea, tomam burrinisi fallor manum sustulisse, tibi aut Bene. ignotum, et fortasse velle interrogare, specta qui, nunc video commodo fiat hoc, Toma, Auditisne me. itta, tete audi. Audio. Salve Domine, in primis gratias tibi ago fuit iucundissima oratio. Res aliquatenus mi nota erat aliquid legeram et placuit plurimum acroasis tua, quare gratias in primis tibi ago plurimas ingentes. Oh, aliquid venit in mentem. Eduardum genico Jesuitam, noveram habebam eius theologiam moralem
et legebam mi sempervi susestut interdum Jesuitae ad laxitate maliquatenus proclivior, sed tamen vir doctus et probus sane quis neget. Sed adiquid veniebat in mentem, in primis ni fallor illud caput concivi ipsius tridentini detestabilis, non detestabilis duellorum usus fabricante diabolo introductus ut simul cum corporum animorum quoque perniciem lucretur, quare semper ecclesia detestata est magna cum severitate hoc absurdum facinus, quod est singulare certamen. Et etiam veniebant in mentem quaedam responsa interrogantibus quibusdam num liceret, quia prohibebantur sacerdotes confessarii saeculo ni fallor unde vicesimo hoc legi interrogatum esse. Prohibebantur ipsi sacerdotes comitari singulare certamen habituri, ne quod ammodo viderentur rei favere. Et etiam interrogatum est interdum, sed fortasse licebit in loco vicino sacerdoti se celare ut postea post rein factam apparere et responsum est id minime licere. Ergo hoc dico quia interdum audivi aliquos asserentes ecclesiam quod ammodo coni vere solita messe huic superstitionia etatis barocca sed quae mansit etiam postea pro dolor in usu, sed hoc mea sententia est omnino falsum et probatur multis locis etiam a te allatis. Recte dixisti severe proibetur sacerdos presbiter ad esse duello, quia essi amsi aliquis cogitare possit anime morituri portasse proditura esse confessio ante quam moriatur ipse sacerdos presens hoc ipso facto tamquam approbare videtur acinus quod omnino damnatum est. Sed hoc casus, si bene memini, tractatur alibi in eodem libro. Legi alias, sed non recordo, non solutionem tibi proferre, non valeo nunc, sed facile consulere possum librum. Verum dixisti, Jesuitas quasi ingenium sum, quod semper fuit acutissimum, exacuisse in subtilibus distinctionibus rerum investigandis, sed ec distinctio non est minoris momenti, saltem in occasum, non est de lana caprina, etenim, non de, confundenda non est rixa cum duello. Utrumque peccatum grave constituere potest, sed duellum utique gravius, quia duellum premeditatum est. Immo ex ipsa ratione duello colligitur aliquid temporis transigi debere ab a provocatione ad factum.
minimum nisi fallor duodecim horas. Quod non pravam per se intentionem habet, videtur enim adversarii tempus fluentes ad meditandum et cogitandum de gravitate sue actionis fortasse ad mutaturos esse consilium et renunciaturos et certamen de trepaturos. Sed si confirment res tamquam delictum premeditatum est. Ceterum distinguitur. Essiam nota animadvertite hoc quod essiam scriptores antiqui ante Christianismum diligenter distinguunt rixam a pugna. Exempli gratia hic notavi. Qui dicit Tacitus, quod dicit Tacitus, notavi, in dialogo de oratoribus. Studio loquitur de quodam oratore Cassio Severo. Studio feriendi per plerunque deiectus, non pugnat sed rixatur. Ergo, rixari est minus nobile quam pugnare, sed multo gravius est. Quia facile homines in luci possunt ad rixandum, non tam facile, non tam liberent, decurrunt ad pugnandum. Et Horatius, in libro primo Carminum, centaurea monet cum lapidis rix super mero debellata, id est inter prandium super mero, rixa mutata in bellum. Quod quia rix facile inter merum id est cum multo potaverunt aliqui facile in rixam evadere potest, non tam facile in bello. In diligenter igitur inter utrunque distinguendum est. Distinserunt fortas essiam nimis subtiliter moraliste postea. Quo dixi de Eduardo Genico, fortas rectissime distinxit, sed hoc discrimen spectat quidem ad excommunicationem sive incurrendam, sive non incurrendam. Incurrunt in excommunicationes non rixantes, sed volantes. Ita. Ergo, est quaestio juridica, canonica, non moralis, ille non negat eos graviter peccavisse. Ita sed questio juridica presupponit mea sententia judicium morale de re ipsa. Cur altera res non dat locum excommunicationi, altera dat locum. Quia una gravio rest, id est duellum, ut premeditatum. Ottime, grazie a plurimas, tibi Toma pro interrogato, et tibi Antoni pro responso. Nest iutrum sint alia. Ego, non est verum interrogato, ma ego diligenter audivi, non diligentissime, professor propter res practicas quascuro etiam. Nisi fallo dixisti apud antiquos abuisse presertim vim constitutivam duellum. Estene ita, quando abuit alteram vim, quando primum abuit vel coepit habere alteram vim? Hoc vocabulum constitutiva, sicut alterum vocabulum declarativa, non pertinent ad antiquitatem, sed sunt voces a iure consultis medievi et recensioris inducte. Distinguitur in iure
vis constitutiva, si si factum quodam per se potest efficere ius. Declarativam habet vim contra, si ius iam existens, esiam loc participium preexistens, non est classicum, sed iam extens, ac ratione probatur. Quomodo probatur? Ut dixi in actione iuris germanici, sacramento, partim essiam in iure romano et in iure canonico, probatur sacramento, iure iurando probatur. Sed non omnino potest sacramentum rem expedire, quia sacramentum contrarium, alterius partis, litigantes sunt duo, no? Actor et reus. Si actor iurat hoc et reus iurat contrarium, verbi gratia hoc equum meum esse. No, iuro ecum esse meum. Quid est? Dividamus ecum in duas partes, no, iocor. Ergo, tanquam iudicium Dei pugna habita est in iure antiquorum germanorum, quod vocabulo eorum ordalia dictum est. Certe. Sed notandum est hic portasse utile erit ec animadversio, Dantem quoque de hoc disserere, ubi loquitur de iudicio Dei, de iudicio de rationibus inter iudicium Dei certamen et bellum intercedentibus, hoc adrem nostram bene facere nividetur. Dicit Dantes, in monarchie, libro secundo. Certamine vero, dupliciter Dei judicium aperitur, quod cur Dantes disseri, quia ut siunt omnes probare studetur legitimitatem imperii. Eius opus de monarchia totum in hoc de re vertitur. Dupliciter Dei judicium aperitur. Vel ex collisione virium sic ut fit per duellum pugilum. Ec vox pugil iam vidimus apud sanctum tomam. Vel ex contentione plurium atletarum. Vel usurpabant pro aut medietate passim. Ibidem et quod per duellum acquiritur, de iure acquiritur. Ergo vis constitute vis declarativa. Ibidem cita Ciceronem de officis, cum sint duo genera de certanti locus celeberemus, unum per disceptationem, alterum per vim, cumque illud, id est per disceptationem, proprium sit hominis hoc veluarum, confugiendum est ad posterius, id est ad bellum, ad vim, si uti non licet superiore, unde, essiam grossi ille status per vim certansium, ille locus celeberimus grossis pendet ab hoc Ciceronis. Ibidem, idem Dantes memorat duella Enee et Turdi oratiorum et curiatiorum, quos nuper memorari. Post quod scribit, cum finitimis Romani omni iure belli servato, cum Sabinis, cum Samnitibus, licet in multitudine de certantium, id est non in singulari certamine, sed simile, anche formam pugnandi, considerat certamini singulari. Sub forma tamen duelli, dicit, confer uius definitionem supra latam, cum delibero assensu partium, solo zelo justitiae divinum iudicium postulatur de imperio de certatum fuisse Livius narrat. Ergo hic quid facit Dantes, confundere videtur vim declarativam, quam iudicium Dei udissi erebat apud Germanos antiquos, cum vim constitutivam, quam vidimus esse propriam singulari certaminis apud antiquos.
antiquos, vivium et homerum, etc.